hudja lazima zidje. Haina yahamba ngazidjo hudja lazima zidje. Watukufu, namswaliye Mtrume Muhammad. Yili nidjo upveza niredjeye. Ba ze minuti zandiso upveza ze rambiyo. Ze minuti tsanga za avanceo. Ze minuti ngizo ntsashi. Ribakisha na 15 minutes au 12 minutes nde zabaki. Ili ridjo uziya ritowe ze fatiha za hadja. Ili ridje rendeleye maudu. Watukufu, ngamwandzo niredjeye hula Mtrume yaliyo ndena Abu Bakr Siddiq. Ili riwone habari tsa zinu zidjiriyo. Karadhibo Suraka, ukaze, uninkiwayo ye kuroni iyo ya dhahabu iyo, kuna udja udo yipvaya, hauka mwanamme kadjupvaya dhahabu, Islamu kadjupvaya dhahabu, sha ngodjo enda wahuze bo Suraka. Kuna udo ipvaya wezunguliya, sha ngodjo enda wahuze, urendehe tajiri. Ngono bo Suraka, uka Mtrume yeka mba ndrabo. Ngono bo Suraka, uka Mtrume yeka mba ndrabo. GM spécial, na ininkiwa Suraka, na mumtiniye Suraka GM. Mwambe radhiyallahu anhu ho ulime na commentaire. Na mumnike noti, Suraka, husubiri, hakika, eya subiri ya ulinda heri. Nande maha yo piya wasubiriya, watsupva Mtrume she itswa, waamini Mungu, wenda zaho, wanikiwa ye promesse ni Mtrume, uka usiku, o umasikini ngaudjo ulawa, o ufukara ngaudjo ulawa bo Suraka, nanele djindru kuku la dhahabu, la kurunu lahe mfaume Kisra, woko kapvatsu djo subutu ambe nguwano nele jeshi lahe, ngodjo ninkiwayo, ho usoni mwa wanadamu. Ya Suraka, ngamhuniko GM spécial bo Suraka, Surakata ibnu Maliki, Surakata ibnu Maliki. Na mumtiniye GM spécial, ngamhontsi Suraka, baki ho mdjini Madina, udo dja na ze takbiri, ba Umar ibn al-Khattabi, hasa nguoneso ye valeur, ne confiance ya Uislamu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Watukufu, ngaredjeyo riparise Mtrume Muhammad. Wakati unu risa redjeyi Mtrume ngo ho ndziyani, baada yasa yavuka yatsupulwa she hitswa ni Suraka. Mtrume ngwendo, Abu Bakr Siddiq handja uhara. Dje? Akanga ya roha hunu, limana ntsungo ndja hunu, zungula hunu. Allahu Akbar. Abu Bakr Siddiq. Namwambe radhiyallahu anhu wa arda. Na mumnike ze radhi za Mungu, radhiyallahu anhu wa arda. Na GM spécial mumtiniye tsena. Abu Bakr Siddiq ngutsodja ze kote, ngutsodja ze kote. Mtrume hasa hatsengeleya hule, hasa hafanya 2 jours, 3 jours ho ndziyani. Hasa dépense. Apvasa wa Maka, basi. Wasa walemewa, hula wadjo mzingara, hasa hapviri, hunu yaliyo, kana udjwa zingaro. Yewa, hunu yaliyo, kwana ushinda mzingare hunu. Hasa roha harimwa ezoni za Maka. Hasa renge 2 jours, 3 jours, 4 jours. Yewa, Mtrume harohe lundi Maka, hawaswili Madina ye lundi. Bofu baada ya tabiha, Mtrume hatabiha. Mtrume hatabiha. Haroha ye lundi, hawaswili Madina ye lundi. Hauka iyo ndziya, kapvatsi bisi wala magari wala pado tsodoro are milima mwehenda ndziyani mwepvira hata basi. Basi Mtrume hasafanya 3 jours ho ndziyani, hasafanya ze 4 jours, apvasa Mtrume nge tranquille. Dje, nge tranquille. Uko wa Maka kwana udjo mzingara. Katsi ye zoni za Maka apvasa. Mtrume ngwendo haparisa wandru walo harimwa mna nyumba wa hema. Mna hema. Yaani hema, ni donga la harimwa ze tele. Hema, hama, hata Maka pvoka mna hema, hata zila pvoko zo ukaya harimwa Mina, ufanya na hema na nyumba tse wao. Yaani Shingazidja, hama mna nyumba tse ila pvoko ndo ufanya ho midjini. Mdru djo fanya mna nyumba ikelila wankatsa, wana nyumba na hema, ni mna nyumba, hema, yo nyumba, nyumba kelila, ngapvo wana nyumba titi, ngapvo nkuu, enyi mdru ngena nyumba. Mtrume hawaswili pvahanu ndena Abu Bakr Siddiq. Mtrume hasa nge tranquille. Apvasa hapvire zoni za Maka pvangwendza he Madina. No wandru walo Madina ngona hamu. Haparisa mahala pvwalo mna nyumba. Pvoko ye mwenye nyumba yuye hambwa mdzadze Maabadi. Mndru mdzadze, mndru mduhazi. Ewa tsi motro jeune, wala tsi demi mama, wala tsi demi ndemi, sha mndru mdzadze, mndru mduhazi. Arjamba mndru koko. Wofu mndru koko. Mndru koko. Ye mndru koko, sha tsi mndru vya ni mndru koko, mndru mduhazi. Ye mwenye nyumba yila, le daho lila ihambwa mdzadze Maabadi. Ngena wana, mengoni mwa wanahe ngapvambwa Maabadi. She mdzadze wole dzina lahe swafi hambwa Atika binti Khuwailid au binti Khalid. Udjwambe Khuwailid, udjwambe Khalid. Ye mdzadze uwo, ye koko uwo, le dzina lahe swafi, son nom vrai, ye hambwa Atika. Sha, ilo yaka udo parwa mdzadze Maabadi. Mama Maabadi. Halafu mdzadze uwo hakana nyumba ho ndziyani. Eni kausa udépenser ze limite za Maka. Husa ngo gabili Madina wende, nga ukaribu neze za Madina iho, ye mdzadze uwo hakana nyumba ho ndziyani, Ye nyumba iyo haina mndru utsaho amba madji yanwe, au ulo na ndzaya, ondzo mba indru yale, au utabiho yaremwa ni uwade, wotsodja pvo hari yapvo harimwa ye nyumba iyo. Mdzadze wo nyumba he iyo ne hema, mdzadze wa kheri, mdzadze wa roho ndjema, mdzadze pvoka uheni yapvira, kapvatsi mba madji, kazana ba ngaridjo waswili pvala mdzadze Amabadi renge mba madji yapvo renu. Awenge mwade, kari waswili pvala mdzadze Amabadi ba ngudjo lala pvo. Awe ngena mara, ndekele mdzadze uwo, hakana ye nyumba he iyo, yambo hema, iyo hema ho ndziani, halafu haina yapvira, ulo na tabu ndo pvanu ya, mdzadze wa kheri, mdzadze wa roho ndjema. Wandru wo ngwao watabasa, ngwao hatabasa. Futi na reza turiwonesa habari, mdzadze Amabadi ngudjo ka utsambaze mbali. Ewa, mdzadze Amabadi ngudjo ka utsambaze mbali apvasa. Sanga, ndeka haone mndru mmahe. Ewa, raha tulia. Eka mdzadze Amabadi haonwe mndru mmahe, ndapvo yadjo ka utowe, yadjo ka utsambaze mbali. Ewa, tsama mdjo ze miniti. Na reza tu. E mdzadze wa mndru wake, na reza tu. Ngamdjo unisamiha uka mtrume hamba ukana, أنتم شهداء الله في الخلق. Mnyezi Mungu hambiya mtrume yarambiye ukana, si nde mazahidi yaho wanadamu hosoni mwa Mungu. Yaani wanadamu, si nde mantemwe. Haina mndru ngudjo uziswa ntsu ya kiyama, yatoleye mwananya ushahidi. Ewa, mazahidi wema. Pvoko, ye yaparo isha le kalima ile ngudjo nambiya ukasani, wodo isha undru wa hamba kale, Mungu naripve mazahidi wema ntsu ya kiyama. Yaparo isha le kalima ile ngudjo nambiya. Ili welewe hadithi inu ya mtrume inu, hadithi al-Qudsi Mnyezi Mungu akaurongowa. Uka wanadamu, si nde mazahidi. Haina mndru ngudjo ka shahidi wahe mwananya. Ngudjo uzisiwa. Ye uyo iparo mwana, atsiparo mwana ye swali, mashallah, sebi. Ye uyo atsiparo mwana ye towa swadaka, atsiparo mwana ye funga, atsiparo mwana ye soma Qur'an, atsiparo mwana kaishila darasani. Ukane mazahidi wema. Au ka Mungu ngudjo renga ushahidi mwema, ze ndjema. Ukane mazahidi, wazo ndi isha le kalima ka, Mungu naripve mazahidi wema. Na ntsu ya kiyama mtsu djo ka ndi isha le kalima. Hailo, ili mdjo hendeleza mdzadze Amabadi ya mwandzo, haina mndru yapvo, yatowa ushahidi mwema, wa mndru yamdjuwao, mndru koko, mndru mdzadze, mndru mbaye, mndru mbaba, besho mndru normal umdjuwao dahoni, pvokao, huparo mwana ho mdjini hanyu, reka hafu, reka ngena mo, mtole ushahidi mwema pvasa ho trengweni hunu, ba ushahidi uwo ngaudjo humfa ye ntsu ya kiyama. Ewa, ushahidi uwo, ngaudjo humfa ye ntsu ya kiyama. Ngudjo samihilwa madhambi, au yanikwa daraja, ho ushahidi yatolewa ni mwananya, wa ndrongo ndjema. Amwandzo haina mndru yapvate commentaire, yatowa ushahidi wa mndru yamdjuwao, pvo ravumbwa mdzadze Amabadi, ushahidi mwema wahahe, ukao haka mndru mwema, haina wandzo mbe ndru yale, wandzo mba madji, utabihu, ndaji, wandru tso nda pvo daho ndjo. Ngamdjo ntola ushahidi yapvo, haina mndru yapvo udjuwa mndru kapvo funga mdjo mdzadze tsuwo mdjini, amdzadze wa roho ndjema. Haina yaremeshe tso pvira pvo dahoni yapvo, mdzadze uwo, mashallah. Mdzadze uwo mndru wa roho ndjema, haina zadjiri ho mrani, mashallah, mdzadze. Apvo fuwa mbaba tsu, warende, uwo, mashallah. Uwo, ni zara hadje ndrini, mashallah, mndru wa roho ndjema. Harumwa ndrongo wandru uwo, uwo humdjuwa harumwa ndrongo ndjema. Yaani mndru, yeka mndru rende yapvo, yeka redjeza mndru marufu. Yeka rongoza mndru nayi, yarendadje. Besho katsina, sha itso renga mndru ndro, harenge mndru djawa, yaani, mashallah, mashallah. Ako kwa fulani amri aka mndru mwema. Yetsolekeza mbeza mikate arende yapvo, wandru wo mdjini, wapviri ngondo likoli, na ripvire wako kaundo baba suringena na embe yapvo, kudjo nika wandru. He, na pvire wako mdzadze ndo besi suringena na mikate gudugudu yapvo, usuri ngena na mikate sini yapvo. Au na ripvire wa mdzadze ndo barere, swira hantsi wa nendini yapvo, swire kaundo wapviri yapvo, mashallah, yaani, he, ngamdjuwao. Haina mndru, natowe ushahidi wa mndru, ikao ushahidi uwo ngaudjo humfa ye ntsihu ya kiyama, mndru pvoko ngumdjoka yena roho ndjema, yaani pvoko beshwa, wandru ngwaona ndzaya, wandru tso pviro hahe, wandru wahundrana na hamu, wandru tso ndo hahe, beshwa, kana ko hunika mba, sha yetso hurenga ndro, haurongoza ndro, mashallah, hamba urenge dja pvanu ze tabu, yaani kaona tabu na hawo tsonda, ana rende mdzadze ndo ba ula, mashallah, udjo renika mba fikira, ula mndru wa kheri, hende, mashallah, yapvo subiri bo mwana, mashallah, yapvo rende, mashallah, nakena baraka, wandru ngwao, ngapvo waliyo, ngapvo wahafa, ili nendeleze mdzadze Amabadi, wallah, mi ngamwesheleyo. Mbovu, tsina utwa mifano misha, mi ngamwesheleyo ngapvo wadzadze hata ho midjini hatru, hata ho midjini ha Moroni, ho midjini Ngazidja, Ndzuwani, Maore, Mwali, ngapvo wadzadze pvokao. Yaani, beshwa, yaani, eka wawono mndru, ula tsi mwana mndru, wotsoandisa ombeleya mndru duwa, ni roho ndjema. Wotsoandisa ombeleya mndru duwa, wona roho ndjema, wotsoandisa, na ke pvapvo, yapvo dje, yapvo udjuha, tsidjuha, yapvo, ye mdzadze wangu mnono, tsidjindini, nakena baraka, nakena unono, Mngu naunike baraka. Yaani, wandru, beshwa utsonirana naye, wandru ngwao, roho ndjema. Wadzadze pvoko roho ndjema. Okwana ze roho mbi, ze roho za nkutsu, no unafiki. No, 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 no. Sha Mngu hawanika roho ndjema, hata beshwa mndru utsofikira hama ula mwana, hama ula mdzadze. Hata ka ambiro pvala, ewono mdjomba ndopvi pvala, atsipviri pvala, wala na roho ndjema, he, mdzadze ndopvi, wala na roho ndjema, wala na roho ndjema. Yetsombela mdru dua, rende dje pvala, himi, rende dje. Nake na baraka, Mngu naoneke ma, nake mnono, nake djau, nake djau, natukuhe, nake dje mabani hahe, nake dja ndopvi, nake, ola ndrongo, nake dja ndopvi, natukuhe, nake djau, nake nangalalele mtroke la mdru lila, nake na, andiso, yotso ndiso djeza mdru, andiso, nangalalele mtroke, le bwana, le tshidjidje, nake na baraka, nake na tabu salama, inshallah, kheri, wapviri mdru adji tsena, mdru tsofikiri haini yapvira, mdru tsoamba wala bese, wala mwana, hena, wala tsi mwana sha, ndeze roho ndjema, wandru wongwao, Mnyezi Mngu nawanike za kheri, ro wahafa, ro walona mo, haina mdru atowe ushahidi mwema. Fundi, ngaredjeyi pvala raka yeshele ba ze minuti ngazendao zahise, ili ridjo udjo harumwa ze Fatiha za haja, ba wakati ngwendao, omahala ridjo kandza riziye, tsikale yapvo, sha mpaka mdzadze Mabadi, hatsamba ze mbale, ngeredje riziye, husoni ho, ridje ridjo wone wakati mtrume adjoka undjia Madina, ne zidjoka udjiri, eyi hora, hayuka rina undjia leo. Yewa, iyo maudu, eka Mnyezi Mngu arihana mo, maudu, insha Allahu, ndapvo ridjoka udja riwone wakati mtrume adjoka undjia Madina, riwone ze miujuza, ne ze secret, izo kuna uziwona harumwa filmu, kuna uwona filmu ya Risala, tsi djindrini, no, ila résumé ya ndrongo, sha ze secret izo ngodjo zidjua harumwa darasa. Yo tsi filmu, ngodjo djua ze secret harumwa darasa. Insha Allahu, maudu ndapvo ridjoka udja riwone ze secret wakati mtrume adjoka undjia Madina, ne zidjoka udjiri, ne ze secret, izo ngodjo shangaya, hata ngodjo amba bo fu, olala, izo secret zindru adjizo. Fundi, na ravance, ripveze ravance, ba ze minuti ngazendo zahise, ridjoka uziya hosoni pvanu tsihale pvanu. Eza djiri nda zipvi, Mtrume swallallahu alayhi wasallam haono nyumba ila. Haono wandru wende wakantsi wadjaza pvondze pvala harimwa mna baraza watawale djuwa ye nyumba ila. Ni mna lakuru kelila, ni mna hema, ni wandru wende wakantsi pvala. E wandru. Wala wandru walo midjini hule midji ilo karibu na Madina ne midji, wandru wandzo mba madji wala, wandzo mba, wende wakantsi pvala ngwao wendji. Eni mdru ngwandzo mba madji yale, mdru ngwandzo mba ndru yale. Mtrume haono wandru wala, Mtrume hatsengela pvala. Ndena Abubakar Siddiq. Harimwa nyumba ila ya mdzadze Mabadi. Mtrume hatsengela pvahanu pvala. Bo fu ishiye secret. Mtrume hatsengelea. Mtrume halaule wandru pvala wala. Sha wanu kwatsudjo ula ndopvi. Bo fu, kapvatsudjo ka ula Mtrume Muhammad. Wandru watsu paro mwona, wandru watsu humdjua. Kwadja paro mwona, kwatsu mdjua. Sha waono mdru basi. Mtrume handja pvala, hawalaulia, halauliyo wandru, mdzadze ula haono Mtrume, hadjiviwa ne mdru yamwona, hamlaulia, rendedje, Mtrume harepoze mna hindru pvala. Mtrume hauzise mdzadze ula. Hamba bo mdza. Ye kutsina nyama ihuziwa oho dahoni hunu rahula, Mtrume hakandza hule. Mtrume kadja kandza mwaya, hakandza hule nyama, ili wapihe orendedje, wale wandru walo pvala, ndenaye. Yewa, ngana roho ndjema. Mtrume hauzisa dziwa, hauzisa na nyama. Dziwa. Hauzisa, eka pvatsi mba nyama hunu na ihula, kwa mdzadze ula ngodjuwa pvo, ho ndziani, pvo lazima akale mna duka, duka za mbeza zindru. Yewa, msamwelewe hadisi. Mdzadze ulo ndziani nanyu, wandru ngwadjuwa pvala wale mba hindru akana roho ndjema, akane mna duka wahe ho duka za mbeza zindru. Mtrume hamuzisa, e kutsina mba nyama ihuziwa pvanu rahula rapiha, wandru walo pvanu piya rahala. Mdzadze ula hamba kapvatsi ye nyama ihisa. Mtrume hamuzisa, ye kutsina dziwa, dziwa. Wandru walo pvanu rahanwa le dziwa ilo sontsi piya na hanwa, rahanwa sontsi piya. Ye mdzadze ula hamba kapvatsi dziwa ho dahoni hunu. Wandru wala wadjeza pvala. Kapvatsi dziwa masikini, mba dziwa na kani yo, yo tsikatsi irewa, yo hale, ni mndru mahangu rino, apva kapvatsi dziwa. Mtrume hangalia, haparisa mbuzi. Mbuzi, ilo mbwade. Mbuzi, bo fu, ndjamba mbe, mbuzi. Haparisa mbuzi, ilo mrudu hazi. Liyambole, mbuzi, ilo mrudu hazi ya mbuzi yalemewa, ilemewa. Wado shamlo kawa yalemewa, yani nge faible. Yalemewa, mbuzi yalemewa. Mtrume hangalia mbuzi, hamba, e mbuzi ila yaho. E mdzadze ula hamba ila hangu. E kuna uniruhusu na hama ye mbuzi ila pvala natowa dziwa rahanwa, sontsi piya. Ngawe radhi. E mdzadze hamba, e mbuzi ngedjo kotowa dziwa, ila mbuzi yalemewa ilo, ila kede towa dziwa ila. Ila tsi ila, ila mbuzi yalemewa, ila kede towa dziwa. Mtrume hamba, eka unike ruhusa ko wende mwinyi, kapvatsi tabu. Mdzadze ula hamba, eka ngodjo djuwa uzifanye, kapvatsi tabu, wende udjuwe, ezifanye. Mtrume hamba, enda renge mbuzi ila unirenge. Allahu Akbar. E mbuzi ile enda irengwa. Mtrume sallama hakomeya pvo djumwa ye mbuzi. Harida komeya harimwa ze nyaro zahe mbuzi. Yewa, فمسح الضرع, harimwa hadithi ndrwadji, ومسح ظهرها. Ngapvo hadithi yamba ukana, hakomeya, hapvanguwa pvo djumwa le ye mbuzi, haifikazo mhono djau. Halafu hadithi yasa tsena yamba ukana, haridi hakomeya ye, nde ze nyaro, uze nyaro, uze nyaro zahe, zila ndrini zila, pvalo kale djuwa likoroha. Ani, Mtrume sallama, e mbuzi itsengelezwa pvala, harenga mhono, hakaza pvo dingo djuhe komeya djau. Bismillah. Hakomeya ho ntsini pvala ze nyaro zila, ridja bismillah. Hadisi isi, hotso komeya djau, idja ya dziwa ho mbali. Idja ya dziwa, dziwa lidjaya. Hata ekome ya djau, ekome ya djau, Mtrume hamba nambale siyo ya mdje. Siyo, nambale siyo mdje mkaze. Mtrume hadiso zingara, le dziwa la misoro. Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Le dziwa la miso dzuba, le dzuba, le dzuba, lidjaya. Siyo idjaya, namnike wandru walo yapvo. Wandru wadjaze pvala, ha, woyi mndru mdahubi woyi, woyi mndru mdahubi woyi. Na kene ba ngodjo wandru wadjaze no wandiso nikiwa. Mtrume hadiso wanika we hinu, hadiso nikwa hinu. Mtrume ngutsodo pvala siyo yerewa yehamwa, wandru hinu, wandru hinu, wandru hinu. Wandru wanu hata watimu. Eyaka uno wa mwiso Mtrume. Yo, Mtrume hamba saqil qawmi akhiruhum shurba. Eka mndru nguliso wandru, au ngonoso wandru, ngandzo uke wa mwiso. Yadunga maka, ye mhandaze, eka ngwelesho ye wandru, ngandzo ulinde hata wandru watimize udje ule wa mwiso. Sha masikini ngapvo ko kwashindi wasubiriya wa Komori. Ha? Mndru sudandza do yele hana hula. Wandru wongwa, bofu, narendele, namnisamihi, pvatsudjo kandro yapvo ngapvo djo nde ya wa nerve. Sha yo nde kweli, c'est vrai ou c'est pas vrai, namdjibu, ngenendele, c'est vrai ou c'est pas vrai. Mtrume hamba saqil qawmi akhiruhum shurba. Ye unoso wandru, ye weleshe yo wandru, nge bidi amidza atake mwishizoni. Yaani uri mndru hentsi ye roho, ya hentsi wo baruvu ne ndrine. Randzi wewe ngweleshe wandru, releje. Midze wandru wale piya, watimize nga udje ndo hale. Hale mndru amba narendera lele kombo. Hale mndru amba dele kombo. Dele kombo, ha. Mndru medze ndrine wadja lele kombo dja. Na pvo miongoni mwe bizari, nimuziseni. Nde mazarifu wahatru. Bofu, ntsudjuwa inu warenge ndahubi, hari wo kwali kombo. Na pvo Mtrume haza haka ula kombo. Bofu, ntsudjuwa inu wasomo ndahubi, wanu rifufuliya. Bofu, wanu utso ribaziza. Ha, badi Mkomori muhodari. Mtrume hamba, saqil qawmi akhiruhum shurba. Mtrume, uweka ungede na wandru, yetsola wa mwiso. Bofu, Mtrume yetsonika wandru wali wala hata ya mwiso, Mtrume nde konwa wa mwiso, le kombo. Mtrume kadotrende hino yeye. Eka hanikiwa tsamba namtrende mnwe randzi. Wandru wanu hata ya mwiso nge Mtrume hano. Bofu, iyo hata hadithi ngiyo. Wakati eki kiswa ye hadithi ya Aba Huraira, ilo harimwa Sahih Muslim. Hadithi ya Aba Huraira. Mtrume amwambiya ka nwa, nwa, nwa. Nge Mtrume haka udja yanwe. Mtrume ye unwa wa mwiso le kombo ya mwiso. Halafu sisi, ngotsodjo sha pvwake mndru ho mdjini ambe pvala ye Sharifu, ye kali kombo. Mpaka trende yale. Ezi nuhuso mundao. Na Mtrume ye utrende hale, pvanu usharifu wa, utrende ya Mtrume. Badi mse, ayi, wewe, usharifu wa, kudjamba kayi usharifu wa, larimwe famiyi ya Mtrume, rikubali uka we sharifu. Ah, ula larimwe famiyi ya Mtrume. Ye Mtrume yetsi nde kola le kombo, hado la kombo, sha we kuli kombo. Yaani, we mtukufu rahana Mtrume. Utsodja wandisa, awe, na mbwile sharifu atrende. Dahu, kuwunde yabidi yale wa mwiso, ye sharifu. Ye sharifu wunde kula wa mwiso, bidi ritrende rile le kombo yale, le kombo. Mtrume utrende haniko wandru wali randzi. E ya mwiso yemba yabaki nge yadja hali yeye. Halafu tsi tsudja rirende dje izo. Namkera, na misuri kanga wadjo unerveha. Bofu, naripveze rendele, sha misuri kanga mazarifu wadjo unerveha, eka pvaha wendo midjini wamba, ngwandzo apveza trende yale, hambilwa uka she, hari pvala sharifu ye ulale kombo mwishizoni. Ye hambiyo, hari Mtrume ye uka wa mwiso ho hula. Hayi shapvo, iyo, hari nde namna yeza habari Mtrume ye uka wa mwiso. Hayi izo madama we sharifu, bidi uke wa mwiso. Linda rile le kombo la mwiso. Udje ule wa mwiso, wenese uka we mtukufu, we mndru wa kheri. Yapvo midzo wandru wale randzi, ukina ye uke mndru mwema, ile omwisizoni mbapvi yabaki nge ule, uke makini ukarili randzi. Ule wa nde, ngapvo wadjo unerveha, wanide ye mbapvi, sasa pva izo nde za kweli, iyo nde haki. Fundi, naripveze randzi atru be iyo nde vérité, il faut nde zo mbapvi kapvatsi mushkila. Fundi pveza, ili rino udjari wasulu mahala ridjoka uziya pvasa. Fundi pveza, ngaridjo mahala ridjoka uziya pvasa. Basi, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, wandru wanu piya yende wa mwiso. Ah, yende yakahunwa wa mwiso. Baanda ya saya hanwa, Mtrume haridambiye mdzadze ula Ummi Ma'badi ye ukana, ndini, renga siyo za saya, udje nihame, uhentsi ze ho dahoni, e mndru mme waho eka hadja, ba hwamba haro hende msafara, ndaye na wandru, eka hadja, yadja nwe mbapvi le dziwa, wanu, yewa, Mtrume hahama le dziwa lila, wandru waka pvala wanu, Mtrume haridi hahama le dziwa, harimwa e mbuzi ila, lidjaya pvala harimwa ze nsiyo zila, hahantsi ho dahoni. Mtrume hamombeleya dua mdzadze ola, Mwenyezi Mungu yambariki, Mwenyezi Mungu amnike za kheri. Mtrume hamombeleya dua mdzadze ola, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, hawala mndri ho dahoni ha mdzadze Ma'badi. Yo, o mndri wo ngaudjoka ukana secret. Yewa, wakati ha Mtrume dja roha, hawala mndri. Ndo sheka mndru arenge mna ntsuda hawala pvontsi, hawala mndri. Mtrume yapvo yaka roha, hawala mndri ho dahoni ha mdzadze Ma'badi, o mndri wo ngaridjoka udja ridjuwe kiswa yahayo tsiyo, sha tsi leo, nde ze ntsu zidjao zinu, inshallah. Eza djiri nda pvapvi ndjoka utimiza pvasa. Mdzadze amamba ndi ngudjo ka utsamba ze mbalaba. Fundi, amtsotimizi pvanu, nitowe ze fatiha za haja, nimwambiyeni mna secret so wa Erdarasa, ikao pvao watsamba ze mbale Erdarasa, uwo ngudjo renga mna 2 minutes, ikasa tsitowa ze fatiha. Fundi, pvesa, tsamba mdjo ndjoka uziya pvanu apvasa, ili ritowe ze fatiha za haja. Yenda kombo fundi, mbaba Maabadi, wandru waka pvala wamlauliya mtrume ha continuer ngwendzayo. Mbaba Maabadi, yentsu ya pvili ya ubu masihu wa usukula, wala harumwa msafara wadja. Hadja parisa ngapvo dziwa ho dahoni, ladja yasiyo na fidjo. Mbaba Maabadi hauzisa ula mdzadze, mdrumshe wahe, mdrumshe wahe, konge mdru ko kamuzisa. Bo mdzadze hamba, mama Maabadi, yele dziwa linu lila daho. No karidja kana dziwa hunu. Wala karitsina mbe za uhama madziwa na fidjo, ele lila daho. Ye mdzadze ula hamba, ngapvo mdru yapvira pvanu. Hadungana mwandzani wahe wapviri pvanu. Hadzubu ho dahoni hunu, waka pvanu. Ye mdru uwo hamba, hauzise mna mbuzi wola, ula, ulo pvala, mna mbuzi wola. Hamba ngwandzo yahame dziwa. Tsimkubaliya, hahama dziwa, ye mbuzi yo itowa dziwa, wandru waka pvo piya wano, rino, tsa inu lidja libaki hunu. Ye mdzadze wola, ngutsambazwe secret apvasa. Bofu, mdzadze hamba ndi ngutsambazwe mbali. Enda pvapvi, tsamba mdjo. Pvanda pvo ndjoka uziya. Bofu. Pvana pvanda pvo ndjoka uziya pvanu. Eka tsa tsivumbwa pvanu, ngamdjo ziya, ritowe ze fatiha za haja, riziye hata maudu ridje rendeleye, baanda yapvo umwasuli madini. Mdzadze hamba ndi ngutsambazwe mbali, ngutowe secret. Mbaba Maabadi hauzisa mdzadze Maabadi. Swifi hili, niswifiye, ye mdru uwo yedje. Mdzadze Maabadi hamba, ndzo. Ndzo. Nihuswifiye mdru. Ha. Hamba tsimskane. Ha? Ntso skane. Tsiskane. Oh là là, j'aime spécial na mtrini ye mdzadze Maabadi. Huskane, ndzo nihwambiye. Ndzo nitsambaze mbali. Mbaba Maabadi. Hamba nihwambiye mdru uwo. Ndzo ukantsi nihwandisize A à Z. A à Z, ndzo. A à Z. Ndzo nihuswifiye mdru yapvira pvanu. Yaka utowa le dziwa ilo. He? Pvanu mwanamshe woyi mhodari wa uskane mwanadamu. Ayi! Mdzadze Maabadi ngutsambazwe mbali. Mtru mama, harimwa uskane mdru. Ya ureme scanner, pvwatsina machine, ya ureme scanner, harimwa 1 minute. Bofu, pvanu mna minute woyi mtru malo pvanu yatowa le dziwa rendadje, mdzadze Maabadi hasa scanner ze ndrongo piya. Hasa harenge A à Z. Les femmes sont meilleures. Avec chapeau, avec degré, avec diplôme, avec bac plus 212 de